Nekada su najljepši dani upravo oni sasvim obični. Oni u kojima se smjenjuju kućni poslovi, mirisi domaće hrane, rad u vrtu i one mali svakodnevne sitnice koje često ni ne primijetimo dok ne prođu. A onda, sasvim spontano, zatvorimo vrata kuće i krenemo prema moru. U ovom videu vodim vas kroz nekoliko naših ljetnih dana, od kuće i vrta preko putovanja do Baške vode, pa sve do povratka našem malom kutku koji nas uvijek najljepše dočeka. Dobrodošli u još jedan vlog iz našeg svakodnevnog života u Bosni i Hercegovini. Moje ime je Đedemina i nadam se da ćete uživati u ovom videu. Ovih dana je sve u znaku ljeta. Veš se pere gotovo svakodnevno, cvijeće traži vodu, trava raste, a kuća, kao i svaka kuća, uvijek pronađe nešto što čeka da bude urađeno. Jedna mašina veša već radi, druga čeka svoj red, a pored vrata kupaonice spreman je još jedan dio koji će uskoro morati proći kroz mašinu. Danas je jedan od onih dana kada mijenjam posteljinu i pokušavam napraviti malo veće spremanje po kući. Naravno, uvijek krenem sa mislima da ću završiti sve što sam zamislila, a onda me usput sačeka još nekoliko stvari koje nisam ni planirala, ali vjerujem da je tako u većini domova. Prije nego što nastavim sa spremanjem, odlučila sam malo osvježiti naše biljke. Nekoliko minuta pod vodom im zaista dobro dođe. Poslije nekako izgledaju svježije i ljepše. Biljke su mi uvijek bile zanimljive i moji roditelji su mi usadili tu ljubav tokom odrastanja. Dovoljno je malo pažnje, malo vode i strpljenja i one nam to vrate na najljepši mogući način. Nakon toga vratila sam se spremanju kuće. Veliko čišćenje uvijek napravi mali nered prije nego što sve ponovo dođe na svoje mjesto. Ali baš volim onaj osjećaj kad završim. Vratim stvari gdje pripadaju i kuća ponovo dobije svoj mir. It's gonna take a while, we wanna make it last. When your heart feels like a cracked windshield, shattered in a wreck, too broke to even fix it, and it's all that you got left. Oh babe, I'll take the crumbs, I'll take the keys, I'll take anything you got. Još uvijek imamo svježih vrganja od dragih komšija, a ovog puta dodala sam i malo vlasca iz našeg vrta. It's gonna take some time, we wanna make it
Nakon jela i kafe sjela sam za laptop kako bih dodala titlove na druge jezike. Potrebno je dosta vremena, ali mi je lijepo kada vidim da naše videe gledaju ljudi iz različitih krajeva svijeta. Dok sam ja završavala posao za laptopom, Armin je otišao povezati paradajz. U vrtu uvijek postoji nešto što čeka. Čini mi se da koliko god uradimo, priroda već pripremi nešto novo za sutra. Ali možda je baš u tome ljepota. Vrt nikada nije potpuno završen. Uvijek se nešto mijenja. Neki cvijet procvjeta, neko povrće sazrije, neka biljka iznenadi novim listom, a tu je i trava. Ljeti zaista ima puno posla. Trave uvijek ima više nego što bismo željeli, a zalijevanje kao da nikada ne prestaje. Ali kada navečer pogledamo vrt, nekako se zaboravi sav trud. Sušilo i odjeća su me i ovaj put odlučili ispratiti u svom stilu. Evo je Dalija od Kasmine. Ima svoj prvi pup. Ali izgleda da su je napale vaške. I da, imam 2 Dalije od Kasmine. Nešto ih uporno gricka. Izgleda da su nečemu veoma ukusne. Ove ovdje lavande sam ja uzgojila iz sjemena. I mislim da imaju neke 3 godine. 3, 4, tako nešto. Sajin golf je tu, Sajo je na moru. Pred kraj dana ponovo sam sjela za laptop da odgovorim na nekoliko komentara. Bude mi drago pročitati vaše poruke. Nekada podijelite svoje priče, nekada neki savjet, a nekada samo napišete nekoliko lijepih riječi koje zaista znače. Za sutra je ostalo još dosta posla koji nisam stigla ni snimiti, ali znate, nekada je lijepo i samo biti prisutan u trenutku, bez kamere u ruci. Naredno jutro počelo je jednostavno, uz jagode i maline iz našeg vrta. Malo sam ih izgnječila, dodala mlijeko i malo šećera, jednostavno, a veoma ukusno. Za doručak ovaj put jaja i salata od rukole i vlasca. Nije potrebno mnogo kada imamo svježe namirnice.
A onda je došao onaj trenutak kada smo odlučili da naš odmor počne malo ranije. Spontani planovi često ispadnu najljepši. Nismo imali puno vremena za razmišljanje. Spakovali smo ono potrebno, zatvorili vrata kuće i krenuli prema moru. Ovog puta naše odredište bila je Baška voda. I'm special, yeah, I'm special, 'cause they just don't got, oh, they just don't got what I've got. Od našeg mjesta do Baške vode ima oko 5 sati vožnje. Nekome možda zvuči dugo, ali i meni put do mora uvijek nekako brzo prođe. Možda zato što se pejzaži stalno mijenjaju. So be a loudmouth Yankee lady, baby, you're just the cowboy that I'm looking for. It's gonna take time to get there. It's gonna take some time, I wanna make it fast. It's gonna take time to get there. It's gonna take some time, you wanna make it last. Oh, sing now to me, baby. Won't you sing to me your name? I've been looking for something crazy. I've been looking for something to tame my sinner still, my criticizing, my hopeless heart that just wants to come on. Yeah, I found you outside, baby. You know I found you standing in the rain. You were holding a pound of heartache. Oh, you were wearing it like shame. Oh, if I've told you once, I told you twice, I tell you 3 times, I ain't gonna walk away. It's gonna take time to get there. It's gonna take some time, I wanna make it fast. Onaj trenutak kada kroz prozor počnete primjećivati više kamena, drugačiju boju neba i znate da ste blizu. It's gonna take Stigli smo u Bašku vodu, mjesto koje se nalazi između planine Biokovo i Jadranskog mora. Mjesto gdje se tako lijepo spajaju more i planina. Na moru nemamo posebne planove, ne gledamo na sat i nema žurbe. Divno je kada možemo samo sjesti u hlad, slušati more i uživati u tome što smo tu. More ima neku posebnu sposobnost da nas uspori. Kod kuće uvijek postoji nešto što treba uraditi, a ovdje čovjek jednostavno sjedne i shvati da može samo biti. Predvečer smo krenuli u šetnju. Sunce je polako zalazilo, more je bilo mirnije, a cijela obala dobila je onu posebnu večernju boju. To su mi možda i najdraži trenuci na moru, jutra i zalasci sunca. Tada sve izgleda nekako mirnije. Šetajući uz more stigli smo i do mjesta Brela. Ovo mjesto nas je zaista oduševilo. Između Baške vode i Brela
proteže se lijepa šetnica uz samu obalu. Nije to ona šetnja gdje samo želite što prije stići do cilja. Ovdje se zastane, pogleda more, pogleda neki stari bor, napravi fotografija, pa se nastavi dalje i izgubite pojam o vremenu. Brela je poznata po svojim prekrasnim plažama, borovoj šumi i čistom moru, ali mene je posebno oduševilo mediteransko bilje, oleanderi, miris borova, cvijeće koje raste uz kamen, sve ono što odmah daje osjećaj da ste na moru. Posebno su mi se svidjeli afrički ljiljani. Njihovi cvjetovi izgledaju kao da su napravljeni za ovakav krajolik. Naravno, kada smo već bili tu, morali smo pronaći i poznati kamen Brela. Ova mala prirodna stijena koja izlazi iz mora postala je jedan od simbola ovog mjesta. Na njenom vrhu raste bor koji godinama odolijeva vjetru, buri i valovima. Kako samo priroda može biti jaka i koliko se život može izboriti čak i na mjestima gdje bismo najmanje očekivali. Morali smo napraviti nekoliko fotografija za uspomenu, sa nadom da ćemo se nekada ponovo vratiti na isto mjesto, jer neka mjesta jednostavno ostanu u lijepom sjećanju. Osim predivnih mjesta, ovaj odmor ćemo pamtiti i po ljudima koje smo upoznali. Pošto nismo imali unaprijed rezervisan smještaj, krenuli smo pomalo bez plana, nismo ni znali gdje ćemo završiti. Dok smo bili u potrazi za smještajem, upoznali smo jednog divnog čovjeka koji nam je zaista pomogao i pokazao koliko jedna mala gesta može značiti. Gospodin Mate sjetio se slobodnog apartmana kod svog prijatelja Jamie iz Zenice. Pomogao nam da pronađemo smještaj, pokazao gdje možemo ostaviti auto i odvezao nas do apartmana. Jamie nas je dočekao srdačno kao da se poznajemo godinama. A najviše nam je bilo simpatično kad smo čuli kako se njih dvojica međusobno nazivaju rođacima. Nisu ih spojile iste porodice, nego godine prijateljstva i poštovanja. I baš takvi ljudi ostave najveći trag. Nije potrebno mnogo. Nekad je dovoljno samo jedna lijepa riječ ili mala pomoć u pravom trenutku. A mi smo se baš zbog njih osjećali dobrodošlo u Baškoj Vodi. Ovo je morski fazon, Emra. Jel' tako? Emra? Još jedno jutro uz more, još jedan pogled prema pučini. Ovaj put smo vrijeme proveli i sa Arminovim rođakom i njegovom porodicom. Najmlađa među nama, mala Emra, pokazala nam je kako djeca najbolje znaju uživati. Njima za sreću ne treba puno. Možda bismo i mi odrasli trebali nekada malo više tako gledati na stvari. Da se obradujemo malim stvarima koje su nam tu ispred očiju. Hoćemo se opet ovdje vratiti. Da, ja volim se. Jel ti lijepo ovdje? Da. Ne. Morski ritam, malo hlada, malo šetnje, malo kupanja i puno onih trenutaka kada samo sjedimo i slušamo more. Valovi imaju nešto posebno, nekako smiri čovjeka.
Meni su jutra i zalasi sunca možda i najljepši dio mora. Tada nema one dnevne gužve. More izgleda drugačije. Iako nam je Džemo rekao da možemo ostati naredni dan do predvečer, sa velikom zahvalnošću smo odlučili krenuti ranije. Željeli smo usput vidjeti još nekoliko mjesta. Pozdravili smo se sa Baškom vodom i krenuli prema kući. I'm someone you can take home to meet your mom and pa. I'm your trashy little cupcake dressed in polka dots. So be a loudmouth Yankee lady, baby. You're just the cowboy that I'm looking for. It's gonna take time to get there. It's gonna take some time. I wanna make it fast. It's gonna take time to get there. It's gonna take some time. You wanna make it last. Oh, sing now to me, baby. Won't you sing to me your name? I've been looking for something crazy. I've been looking for something to tame my sin and still my criticizing, my hopeless heart that just wants to come on. Yeah, I found you outside, baby, you know I found you standing in the rain. You were holding a pound of heartache, oh, and you were wearing it like shame. Oh, if I've told you once, I told you twice, I tell you 3 times, I ain't gonna walk away. It's gonna take time to get there. It's gonna take some time. I wanna make it fast. It's gonna take time to get there. It's gonna take a while. We wanna make it last. Ooh, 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 oh, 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 oh.
like a cracked windshield shattered in a wreck. You're too broke to even fix it, and it's all that you got left. Oh babe, I'll take the crumbs. Odlučili smo proći preko Blidinja. Nekada put nije samo način da stignemo negdje. Nekad je i sam put ono zbog čega krenemo. Ovaj kraj Bosne i Hercegovine zaista ima mnogo toga za pokazati. Planine, jezera, livade. Mjesta za koja često ni ne znamo koliko su nam blizu. Put između Posušja i Jablanice vodi kroz park prirode Blidinje. To je jedan od onih krajeva gdje se čovjek poželi zaustaviti svakih nekoliko minuta. Blidinjsko jezero je najveće prirodno planinsko jezero u Bosni i Hercegovini i jedan je od simbola park prirode Blidinje. Okruženo planinama, čvrsnicom i vranom, izgleda posebno mirno. Usput smo napravili nekoliko fotografija i snimaka, ali kao i mnogo puta do sada, kamera ne može baš prenijeti ono što čovjek vidi svojim očima. I'm someone you can take home to meet your mom and pa. I'm your trashy little cupcake dressed in polka dots. So be a loudmouth Yankee lady, baby. You're just the cowboy that I'm looking for. It's gonna take time to get there. It's gonna take some time. I wanna make it fast. It's gonna take time to get there. It's gonna take some time. You wanna make it last. Oh, sing now to me, baby. Won't you sing to me your name? I've been looking for something crazy. I've been looking for something to tame my sinner still, my criticizing, my hopeless heart that just wants to come on. Yeah, I found you outside, baby, you know I found you standing in the rain. You were holding a pound of heartache, oh, and you were wearing it like shame. Oh, if I've told you once, I told you twice, I tell you 3 times, I ain't gonna walk away. It's gonna take time to get there. It's gonna take some time. I wanna make it fast. It's gonna take time to get there. It's gonna take a while. We wanna make it last. Ooh, ooh, oh, Misle da ih hoćemo hraniti tamo. Možda su hude i gladne. Vidiš da dolaze i one odozda. Došla, one ponese smo mogli. Vidi, one odozda jesu nagulile, tačno misle hoćemo i nahraniti. Što postoji radnici? Ja. I one odozda dolaze. Ja. Allah ih uzme. Oh, they just don't got what I've got. I'm someone you can take home to meet your mom and pa. I'm your trashy little cupcake dressed in polka dots. So be a loudmouth Yankee lady, baby. You're just the cowboy that I'm looking for. It's gonna take time to get there. It's
It's gonna take some time, I wanna make it fast. It's gonna take time to get there. It's gonna take some time, you wanna make it last. Oh, sing now to me, baby. Won't you sing to me your name? I've been looking for something crazy. I've been looking for something to tame my sinner still, my criticizing, my hopeless heart that just wants to come on. Yeah, I found you outside, baby. You know I found you standing in the rain. You were holding a pound of heartache. Oh, and you were wearing it like shame. Oh, if I've told you once, I told you twice, I tell you 3 times, I ain't gonna walk away. It's gonna take time to get there. It's gonna take some time, I wanna make it fast. It's gonna take time to get there. It's gonna take a while, we wanna make it last. Ooh, ooh, oh, when your heart feels like a cracked windshield, shattered in a wreck, you're too broke to even fix it, and it's all that you got left. Oh babe, I'll take the crumbs, I'll take the keys, I'll take anything you got. It's gonna take time to get there. It's gonna take some time, we wanna make it fast. Planirali smo još posjetiti i zeleni vir u olovu, ali izgleda da taj dan jednostavno nije bio baš dan za to. Bilo je mnogo ljudi, automobila, gužve i čekanja. U jednom trenutku smo bili zablokirani zajedno sa drugim automobilima, pokušavajući doći do mjesta, i onda smo zajedno sa drugim ljudima odlučili to mjesto ostaviti za neki drugi put. A možda je i lijepo imati razlog da se negdje ponovo vratimo. Naše sjeličice. Kada smo konačno stigli kući, čekao nas je onaj poznati osjećaj. Umorni od puta, ali sretni što smo ponovo u svom dvorištu. Nekako uvijek važi ona stara, svugdje pođi, svojoj kući dođi. Sjeli smo ispod naše jabuke i popili kafu. I iskreno, nakon nekoliko dana mora, ništa nije imalo isti osjećaj kao taj prvi trenutak kod kuće. Djevjer je, dok nas nije bilo, obilazio vrt i zalijevao biljke, na čemu smo mu zaista zahvalni, a biljke su nas dočekale kao da su jedva čekale da se vratimo. Za samo nekoliko dana sve se promijenilo. Cvijeće je poraslo, povrće napredovalo, trava naravno nije gubila vrijeme. Čekalo nas je još dosta posla, ali to su oni poslovi kojima se nekako svi uvijek rado vratimo. Ponovo smo krenuli sa zalijevanjem, obilaskom vrta i vraćanjem naše svakodnevne rutine. Dok sam navečer obilazila cvijeće, miris lavande širio se dvorištem. I baš u tim trenucima shvatim koliko nam je ovaj naš mali kutak nedostajao. Jesi bacio oko kako izgleda sve? A? Kako izgleda sve, jesi bacio oko? Dobro, pravo, pa smo bili kod kući. A ja, nismo ni sumnjali. Dobro, Boga. Davor, odrađeno, urađeno, odradio posao. Tvoj zadatak. Jeste, Allah ga nagradi.
Lijepo je otići, lijepo je vidjeti nova mjesta, upoznati nove ljude i stvoriti uspomene. Ali lijepo je i vratiti se, jer na kraju gdje god da odemo, uvijek postoji ono jedno mjesto gdje se osjećamo potpuno svoji. Naš dom. Hvala vam što ste i ovaj put bili sa nama. Hvala vam što gledate, što ostavljate komentare i što zajedno sa nama čuvate ove mali trenutke iz našeg života. Vidimo se uskoro u novom vlogu.